Leti'e' lunesa' káaj u ts'a'abal u ka'ap'éelil le vacuna ti'al le coronaviruso' ti' táankelemo' yaan 18 tak 29 ja'ab ti'ob kajakbalo'ob wey Jo'e'. Bey xan káaj u ts'a'abal le vacuna láayli' ti' le máako'ob je'elo' tu méek'tankaajilo'ob Tizimín yéetel Kanasín. K'a'abéet xan u ya'ala'ale' le domingo 14 ti' noviembre ku taala' yaan u ts'a'abal tu noj kúuchil multigimnasio Socorro Serón, tu kúuchil Unidad Deportiva Kukulcán, u ka'ap'éelil le vacuna Pfizer ti'al le viruso' ti' máako'ob ma' chúukpajak u ts'a'abal ti'obi'. Le je'ela' u tsolts'íibil lunes 8 ti' noviembre. Je'el bix ts'o'ok u ya'ala'alo' ti'al u je'ek'abta'al kúuchilo'ob meyaje' ba'ax jach ku yila'ale' jaytúul máak k'a'amal hospitalo' yéetel buka'aj máak ku k'uchul sáansamali'. Tak bejela' yaan 77 juntúulul máak paak' ti'ob le k'oja'anilo' ti' yano'ob hospital ti'al jala'achilo'obe'. 69,303 máako'ob ts'o'ok u tojtal u yóolo'ob. Mix ba'al yaan ti'ob ma' tu pak'iko'ob le k'oja'anilo'. Leti'obe' 90% ichil tuláakal le máako'ob ts'o'ok u k'oja'antalo' ts'o'ok u chukik 76,367 juntúulul. Bejla'e' chíikpaj u láak' 41 máak paak' ti'ob coronavirus, 38 tu kaajil Jo', jujuntúule' Hunucmá, Oxkutzcab yéetel Tekax. Ichil le 76,367 máako'ob ts'o'ok u k'oja'antalo' yaan 601 juntúulule' táanxel u taalo'ob. Chéen tu kaajil Jo'e' ts'o'ok u chíikpajal 46,540 máako'ob paak' ti'ob coronavirus tak tu k'iinil 7 ti' noviembre. Leti'obe' ti' kajakbalo'ob 12,047 tu xamanil, 11,507 tu lak'inil, 4,494 tu chúumukil, 7,176 tu nojolil, 11,316 tu chik'inil. Ichil le tsolts'íibal k ts'áaik ojéeltbile' bejla'e' kíim cinco juntúulul máak. Leti'obe' óoxtúul xiib yéetel ka'atúul ko'olel. U k'iinilo'obe' ti' yaan ichil 67 tak 80 ja'abo'obe'. Yáax k'oja'anchajo'ob yo'olal yaan ti'ob diabetes, na'akan u presiono'ob yéetel inmunosupresión. Óoxtúule' ti' kajakbal ka'ach tu kaajil Jo'. Umán yéetel Ticule' jujuntúul máak kíim te'elo'. Ts'o'ok u chukik 6,332 juntúulul máak kíimik yo'olal le coronaviruso'. Ichil u ka'a k'oja'ano'obo' yaan 655 juntúulule' jéets'el yaniko'ob. Ma' t'u'ubuk ti'ob le k'oja'anilo'. K'ala'ano'ob tu ts'aatáanta'al bix yanilo'ob tumen u ts'akyajilo'ob u mola'ayil toj óolal. Je'el bix ts'o'ok u ya'ala'alo' 77 juntúulul le k'oja'ano'obo' ti' k'ala'ano'ob jumpuli' hospitale'. Yaan u láak'o'obe' tu pa'atiko'ob ba'ax kun u ye'es le xaak'al beeta'ab ti'obo'. U k'iinil tuláakal le máako'ob paak' ti'ob le k'oja'anilo' ti' yaan ichil 1 winal tak 107 ja'abo'obe'. U ye'esajilo'ob le semáforo ichil le p'isk'iina' ku chíikbesiko'obe' k'aank'an yanil. Tele Yucatán te informa, lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.